In connection with the robbery case at Umran Petrol Pump, Umran Nyangbarnai, the Ri Bhoi Police yesterday arrested four persons from Dimapur District, Nagaland, identified as Bokavi Ziomomi 25, Pashin Lam 32, Rokanguli Kefu 18, and Salipi 26. It may mention that in the wee hour of the August 25th, the four persons assaulted the manager and staffs of the said petrol pump and stole cash amounting to rupees 4.25 lakhs along with three mobile phones. The arrested persons are produced in the district court for police remand. Hello viewers, once again apni sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Etia viewers khan, apni sob ke moi pra dekhai dia video laga news hisab te 25th of August morning phale Meghalaya te thaka ekta petrol pump, Umran petrol pump te charjun manu khushi kena manager ke assault kurise. Assault kura piche te petrol pump pra rupees 4 lakh something nishina loot kuri kena ja laga khobor moikhan sob pra dikhi paise. Aro unfortunately, etu laga very incident te ekta shocking bi, Naga manu khan bisi bhag moikhan pra jana YouTuber Mister PKL bi involve ase koi kena khobor pai ase. Eneka incident aro eneka ekta nohoa kam kura nimite tahan charjun tu etia police custody te thuri kena ase koi kena khobor pai ase. Aji laga video te eneka kile hoise, eneka tu kile hua, eneka tu kile kurise koi kena iman hala chila kurina bi kotha nokoi thakibo. Hoile bi in general te moikhan janibole ekta duita kotha kobole etu video loi kena aha ase. Ajikali laga dunia tu hoile etu manu tu bhal ase naki koa time te biya hoi kena pa dunia ase. Etu manu tu kam nai, tai tu bhal nai koi kena thaka majote tai bishi bhal manu hoi kena pa etu dunia te bohi ase. Moikhan sob nimite koi ase de etu. Ekjun ekjun ke nohoile ekta particular manu ke koa nohoi. Moikhan sob nimite eneka koi ase. Aro Naga manu khan pra ekta saman hobi, ekta cheez bonabole naparise koile toh, dusra bahar manu khan ahi kena bi madad dibole thaka. Etu side te moikhan bonai dibo, etu jaga te moikhan sai dibo koina bi madad dibole thaka. Hoile bi Naga manu bonabole tu na dusra manu nahibo. Naga moikhan niju pra hi moikhan bonabo olai. Aji moikhan ini Nagaland te sai saise koile sob jaga te corruption. Ifale enaka hoise, ifale incident enaka olaise, ifale nohoa kam enaka olaise, administration te bi enaka loka loki ase, thoka baji ase, transparency ekta nai, ekjun ekjun ke mistrust kura, ekjun ekjun ke believe nokura incidents khan hobi, moikhan sob huni ase. Aji laga video te etu laga main cause tu ki ase? Nagaland te corruption eman hoi ase. Nagaland te ekjun ekjun ke transparency nathaki kena kam bishi olai ase. Society te hobi, NGO te hobi, anti social activities bishi olai ase. Etu laga root cause tu ki ase? Etu laga hisab te moi kotha koi kena jabo. Etia koa nishina ekjun ekjun ke finger point kuri kena koa nohoi. Ekjun particular manu ke koa nohoi. Moikhan sob nimite in general enaka kobo. Aro etu kotha tu hoile story ekta pra kobo. Story khotom hua tu etu video khotom hua hobo de. Tu moikhan sob pra story ekta enaka huni jabo. Ek din, ekdam dangor sahab tai museum te jaise. Museum te ja time te, museum laga gate te ekta gatekeeper paise. Tai sahab to gate te pongcha time te, gatekeeper para etu sahab ke koise, "Who are you and what are you doing here?" Etu duita questions hudise. Etia, "Who are you?" koile to, apni ke bi plenty of answer ase. Moi bi bishi ase. Moi tu etu ase naam koi kena, moi tu etu laga bacha ase kobo paribo. Nohole moi tu etu community ke belong kura ase kobo. Nohole moi tu etu kura manu ase kobo. Answers tu kisam kisam ase. Even in nursery classes, students khan ke, "Who are you?" koile to, "Moi laga naam tu etu ase," ena tahan jawab dibo pare. Aro tai ke, "What are you doing here?" ena ko huda ke, "Moi tu museum te sabole aha ase, Nohole moi toh ifale jai thaka ase koina bi answer dibole thakise. Aro mohan bi, mohan yate ki kuri ase koile toh answer dibole toh kisim kisim ase. Enaka thakile bi etu sahab toh museum te bi khusa nai tai. Tate uthi thaki na sita ghor te ghurai dise. Ghor te ghurai kena next morning te aro tai etu jaga te ahise. Ahai kena etu same gatekeeper ke, "Bhai, tui etu hole ahibi, moi logot kam kuribo. Tui yate gatekeeper hoina kiman puisa pai ase, etu laga double salary moi dibo. Moi la ghor te kam kuribo," koina tai jun enaka ghor te jaise. Ghor te pongcha piche te etu gatekeeper para sahab ke hudise, "Sahab, toh moi laga kam toh ki ase koi dibi," enaka koa time te sahab para koa toh hoile, "Tui toh hoile moi nisnai bohibo, free khabo, free khumabo, enaka thakibi. Dusra manual work khan kuribole dusra servant khan ase, tahan kuribo. Tui toh hoile moi ki kuri ase enaka thakibo de, kam sam eku nokuribo. Hoile bi morning te moi office te naja agete, moi laga kam te naja agete, aro moi laga office para ghor pongcha time te, tui para khali porsu din tui para moi ke huda, 'Who are you and what are you doing here?' Etu questions, etu duita questions toh morning te moi office naja agete hudibi, aro evening te ghor te ghura time te etu same question hudibi. Tui laga kam toh etu ase, dusra kuribole eku nai," ena koise de. Ena koa para gatekeeper toh ekdam asurit. Are, etu toh ekdam normal question hi ase, moi toh sob ke enaka hudi thakise. Toh etu question toh kile apni ke bishi important lagise? Enaka hudise de. Enaka huda time te sahab para ki koise? Sahab para koa toh enaka koise, "Bhai, apni para koa, nohole apni para huda question toh simple ase. Mohan sob para mohan toh kun ase etu answer kuribo paribo thakise. Aro moi tate ki kuribole ahise etu moi ekdam asani para answer kuribo paribo thakise. Hoile bi moi etu laga question opor te deeper and deeper jaise koile toh moi laga galti bishi paise. Enaka hoa para apna ke moi ke hodai remind kuri thakibole etu kam kuribi koa laga ase," ena koise de. Toh sahab para koa hisab te, "Who are you?" Toh mohan sob para agete koa nisna answer toh dibo paribo. Hoile bi etu questions te mohan deeper bhabana kurise koile toh, tai toh sahab ekta ase, sahab nisna ase na nai? Sahab laga kam kuri ase na nai? Dukhiya manu khan ke tai sabole pari ase na nai? Sahab laga kam ki ase, etu thik kuribole pari ase na nai? Etu tai ke lagise toh. Enaka laga para tai question toh answer kuribole napara hoi jaise. Ek rati tai nokhumai na etu laga questions opor te tai ponder kurise. Enaka hoi kena last te, hosa bi moi tu sahab ekta ase, moi laga duty tu etu ase, moi dukhiya manu khan ke sabole thaka te sa nai, aro dusra kam bhal kuribole jaga te moi kura nai. Etu para etu laga questions tu hoile moi nimite ekdam dangor ase. Etu para moi ketia bi galti nohobo nimite every morning te moi ke office naja agete etu same question hudibi, aro office para aha piche te moi ekta baba hobo, family run kura manu ase. To family te baba nisna moi buhi ase nai? Baba nisna moi family manu khan logote kam kuri ase nai? Etu moi ke hodai yaad rakhibole, moi ke questions tu etu tu hodai hudibi de koi kena tai para hired kura gatekeeper ke enaka koise. To gatekeeper bi ekdam asurit, enaka hoi kena gatekeeper para sahab ke koa tu hoile, "Sahab, moi gatekeeper kura tu hoile 1 saal 2 saal nohoi, moi laga half life tu moi gatekeeper kuri kena ahi ase. Hoile bi kun para bi enaka moi para question huda ke kun para bi enaka bhabana kura nai. Etu nimite aji apna laga bhabana para, apna laga bhal decision para moi niju ke bi bishi dangor kam kuri dise. Etu para moi etia moi life namura tak, moi life naja tak apna ke bhal para serve kuribo," koi kena etu din para etu sahab aro gatekeeper tu ekta family nisna, ekta friends nisna, ekjun ekjun ke biswas kuri kena tai jun ekdam bhal para life tu jai thaka etu story ekta ase. Etu laga story para mohan ki buji ase Naga manu khan? Mohan sob ke koa ase, moi bi, apni bi, apna bi. Ajikali Nagaland te corruption ola tu hoile moi laga bhabna hisab te moikhan kun ase, moikhan laga duty tu ki ase, etu najana nimite enaka ola ase koina bhabna ekta ase. Politicians khan pra, takhan tu politicians ase najane. Politicians laga kam ki ase najane. Church leaders khan pra, takhan tu church leaders ase najane. Church leaders khan laga kam ki ase najane. Department te kiman officers dangor khan ase, takhan pra, takhan laga kam najane. Takhan kun ase najane. NGOs leaders khan pra, takhan tu NGOs leaders ase najane. Takhan laga kam ki ase najane. Public manu khan pra, takhan tu public ase, bhal pra najane. Public laga kam tu ki ase najane. Etu nimite corruption, noha noha activities, noha noha incidents hoi ase to. Moikhan sob pra, moi tu etu ase, moi laga kam tu etu ase, moi tu enaka thakibo lage, etu thik janise koile to, Nagaland tu hoile dunia te sabse bhal jaga ekta hobo, sabse peaceful jaga ekta hobo. Ekta jaga kote sob manu buhibole mon hua, sob manu visit kuribole mon hua place ekta hoi jabo. Enaka nohoi kena moikhan niju pra akiri koa nisna, moikhan niju tu ki ase najane. Etu dunia te nohole apna kote buhi ase, apna kote kam kuri ase, tate apna laga kam bhal kuri dibole apna ke purpose dia, moi ke purpose dia tu moikhan najane. To aji laga video te Naga manu khan, moikhan sob pra moikhan tu ki ase, moikhan tu kun ase, thik janibo lage. Etu piche te moikhan laga kam tu ki ase, moikhan dunia te buha tu ki meaning ase, etu thik janise koile to, Nagaland te to akire happen kura nisna incidents bi nohobo. Akire happen kura nisna ekjon ekjon ke mistrust kura bi nathakibo. Akire hua nisna ekjon ekjon majo te transparency nathaka bi nathakibo. Akire hua nisna administration te, politician field te, church te, nohole dusra busti laga level te hobi, dangor manu khan aro public khan majo te ekdam transparency pra, nohole ekjon ekjon ke ekdam biswas pra thakibo de koi kena aji laga video pra, moi laga bhabana ekta duita etu laga video pra Naga manu khan moikhan sob pra ekbar bhabana kuribole enaka share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.